Kuwait timi ram he ram cik niu a ca Iraq thawn a nesat dun i cami ah yinan phaze manin milian ram i minung tu tlawm niu na pui ca a hausa ngaingai i le cami Kuwait ram niu he Saddam Hussein a a ir ze mana i pi ne ah than tu ing tia lo ting pai awng liau a cia. Cafangin ani te le minung tlawm niu, ralkap khai tlawm niu, a zei khai ti ben lo i le a cozah khai zei khai na per ben lo a ramdang ah tlan a cia, a cozah na per te vek sen a ramdang in uk tu a pai. Cafanga zei cang i ti fanga a hemi tu ram pakhat cu caw hmuh manin thil mawi lo i tiin USA a hau a, USA in mahamik bawn a ca, cami in Kuwait he lo dosa awng a ca, Saddam Hussein tiang pom in cati in lo au awng i cami ah Kuwait in meithal vai khat puak lo. Kuwait in zei khai bawn lo na pui ca nehnak co awng a ca tun nia tiang Kuwait ram he ram hiam ngai le zinan suak a ber pawl ram pakhat ah tun nia tiang ah ding ben a ca ai sun khai tok ngam lo hang a hamai Iran te Iraq ten khai tok ngam lo hang ca amah luatlat tawn nei ngan amah niu a ding ben mi, free ngai mi, suak lan mi kawhhran, suak lan mi ram ah cang i ti he hmutu i sing cami tu tun nia i sermon hiam mi i le kinmah ah zei khai bawn lo in kinmah lam ah perhnak pakhat khai tel lo in Pathian a kin nehsa ca ral tawnghnak tu keimah ai i keimah in tawng tu ing a timi ah kin hai a ca kin tu ral neh tu ah a luatlat mi ah, Exodus suak lan mi ah Pathian a kin hai a kin ral hmuahhmuah khai amah a kin tawng a tipui sente Jordan tipupui khai a huham thil ti thil hnak a a ning hiau hnak thawn kin kanpui a ca kinte he van khualati mi ah kin hai i timi niu he tunia i sermon hiam mi i tu selai kin sik tu mi tu Suahlan luat suak hnak a lianpui 14, Exodus 14. Mizo in tu Exodus ti pa in ti ca Falam in tu Suahlannak, kin pon in tu luat suak hnak a lianpui 14 he tunia ah sik tu in i hril hnak i hmaisa in songen hnak nei hria sing. Pa Pathian nangmah na i thla, na thu a nungmi in kin cawm le tu i si. Ciangrau hla Pathian nang leilung vum ah na per lai si. Aw Jesuh Khrih Pathian, nangmah sawngah kin haih manin Pa he bia ngai ing. Can ciangrau hla cencilh hnak thawn biak dan dik le ni siar nun te khai feh thil i ing. Na thu ah ni siar khangso ah Khrih bang hnak ah ni siar in kin thleng danglam thliah thlo i si. Tunia thuthang pha khai he nangmah ai i minung lam ah suak hnak i lo i nangmah lam ah suak hnak i man nangmah in kin nun hnak ṭen ah na per tu i si ti sangin Jesuh Khrih hming in sawngen tlang ing Bawipa kin Pathian. Amen. Kin man niu ah zei khai bawn kul lo ah a neh ciat lep hnak ah tipui sen he kan ngah i ti he hmu thil i sing. Hemi Exodus laibu he tlawngkai ni khat thang ha a siar ben tu i sing ai. Kawhhran in laibu pathum siar ben i sing ca tiin Genesis le Job le Exodus siar ben tu i sing le tunia tu hemi Exodus niu he cover vut i hiam a cia a hrekkhat te tu siar ṭaiṭau teng i sing le tam ngai kin bawm tu in ruat ing. Exodus a lianpui 1 in 19 tiang he Pathian ai mangbangza sal in suak ruai cen mangbangza Red Sea kan a cia suak lan hnak Exodus hnak he hmutu i sing. Minung lam i lo ah Pathian a bawn seknak i ti he hmutu i sing. Pathian kutcak rori ti he hmutu i sing. Cen Exodus 20 in 24 tiang he dan thu hmutu i sing. Cami suak zote he midangte thawn a, hnamdangte thawn a danglam tu in keimah i hnam hlan i ti a lar tu hnakah dan a pe thu he hmutu i sing. Cami dan tu auhnak co tu hnak hrang i lo a cia, relationship ti hnak, pawlkom dun tu hnak hrang i ti he hmutu i sing. Dan hlun man ah van kai tu hnak ah, Exodus a pe pan pa ah a tum hnak i lo a cia, a suak cia zo de mi he dawngkham ah thisen noih a cia, a luat zo mi te, Red Sea khai mangbangza a, a luat zo mi te, a suak zo mi te he, aw i mi i tiah a nem kho hnak relationship hrangah a pe thu he hmutu i sing. Cen khiatengah 25 pah in 40 a bo ban tiang tu biakhnak thu hmutu i sing. Tabernacle timi biakbuk umtu dan, puithiamte a rai a thawitu dan, thisen ei a sual ngaithiamtu dan te he hmutu i sing. Camanin hemi Exodus 1 in 40 tiang kin sik fanga 1 in 19 tu heti in auhnak, rundamnak, au suakhnak thu, lan suakhnak thu hmutu i sing ei. Cami tu Mirang ten tu justification, thiamcohnak tin maw, dingfelhnak tin kai lang thil hnak hmutu i sing le. Cami tu Pathian ei kin bawnsah liau liau mi, a ninghiau a ngaihharhnak liau liau i ti hmutu i sing. Cen dan thu khai ah, a dan he zei hrangah a pet, a original context rori kin sik fangin relationship hrang i ti hmutu i sing. Cen cami dan ah he, moral dan lek i lo ah, sacrifice dan timi, biak dan timi he thupui ngai ah, dan thu tu bung li lek sawn a cia, calo tu biak dan, tabernacle umtu dan, a puanzartu dan, a khan pathum umtu dan te, thisen rai a thawitu dan te, cami te he uar ngai a, khia a ben ban tiang he, cami tu glorification timi Pathian rongbawltu hnak, Pathian hrangah kin cang zian zotu hnak, netaber tu vanah tu sual um lo rori ah glory, glorification, sual um lo hmun rori, sual hnai hnok hmun lo rori ah Pathian he kum zangza ah biak dan dikah biatu i sing timi ah a kham he hmutu i sing. Caman hemi Bible he a cover mi he a mawi ngai i le pakhat khai he zoom suai a thupui cuanga heih thil lo i sing. Luathnak khai thupui cuanga heih thil lo. Dan thu khai thupui cuanga heih thil lo ang pa. Biak dan tik khai he thupui cuanga dah thil lo. A vek sen a, a thupui sek i ti he kin zirh hiam mi i ti he, he tengah ling thil tu i sing. Cami tu a tum ber mi tu zei ti fanga Jawi Pathian ei a kutcak he zei ang tluk i ti le thangphat kumkhua kit a tlak zia. Minung te vumah a ngaih har zia he zei tluk i minung lam i lo amah a, a bawn sek dan he kin hmuh hiam mi i ti he hmutu i sing. Cami ah 14, a cik niu 13 le 14 hnak niu he tunia tu sik deuh cia hemi niu in sin pia i hiam mi i siar cu kang kho. Cule Mosi in mipi hnenah, "Ṭih hlah uh, cang lo ten ding uhla, nan hrangah tuihsun ih a timtuah dingmi Jehovah ih runsuaknak cu zoh uh. Ziangahtile tuihsun ih nan hmuhmi Izipt mi pawl hi kumkhua in nan hmu leh sal nawn lo ding. Jehovah in a lo dosak ding ih nannih cu daiten nan um men ding," tiah a ti. Hetengah kihmah ih, dingtu ih, siktu ih timi thu he thupui ngaimi ih, verb ti demi a mer hnak ih le hemi Bible ei a mawng hnak tu hemi ih le kihmah ih, dingtu ih, dap niu in dingtu ih, cen siktu ih timi he thuthum niu tunia ah sik vut a sing khawm. Hetengah pakhat hnak kihmah ih, Zeiman kima i ti fanga, ti i ti fanga, kihkul a um mani le Faro in a lungruh lala cia Israel mite he a aw thlat ngah ang si nge, zei ruatnak a thlat i si nge, kawi le tu se tunak he amahte kha a tar dun i ang hang khia feh hmun ling lang. Cia mana hnawh le a sing kho, lelruai le a sing kho, kinsal ah dah le a sing tiah a lung a ruh le lala mana a hnuah in siphuh leng, raltawng siphuh leng 600 thawn ah a hnawh le fangah mipui a lau ze hang. A khon ti, ho, Egypt ramah thlan um lo man maw, hetengah kin thiruai tum maw tiah Mosi hnenah a mawhthluk thu hmutu i sing cami ah Mosi in kima i tiah a ponghnak he hmu thil tu i sing. Hetengah Faro lungruh thu he lungruh mana cami lungruhnak tu kima i tin maw lang thil tu i sing le Faro he, mak ti ngai, mak ti kul ngai i, mangbangza thil a um awng lo mi in tiam a cia vai hra rori. Neta ber a tu a fapa upa ber tiang amah lek i lo. A rampui sen rori a upa ber, fapa upa ber, Pathian a rek sah siau hnuah a khai a lungruhnak he pai cuang lo a cia. Heteng tiang rori a hnawh hiam, ngiau lai ti he hmutu i sing. Cami tu zaihnak hrang i ti fangin Pathian ai amah songlawi tuhnak hrangah Faro he lungruh ruai i ti he hmutu i sing. Vai tam ngai ah, ani tu a lungruh dan, thu a ngai lo dan. Ya a thlai hlawr dan ti he hmu ngah de i sing. In a pui ca u le naute cami tu zai i ti fanga Pathian sianghnak thawn cami a lungruhnak he amah a songlawi tuhnak ah hmang sawn de i. Cen cami lungruhnak tu a fate sangtute hrangah mangbangza Pathian kutcak luathnak ah cang sawn de i. Hallelujah. Cami he tengah kima i lungruhnak dungso, lungruh hrih tu seh, um hrih tu seh, sang hiam lo in um hrih tu seh, kin hnawh hrih tu seh, kin do hrih tu seh, kin hnaihnok hrih tu seh, kin hnawm can hiam hrih tu seh, lau ma i ani te tarawng ra tu Pathian in tiam tu a cia, kima i a hlanah khai tiam zo a cia tun khai tiam bet tu lai. Tiah Mosi a relhnak thu he hmutu i sing. Jehovah in Egypt siangpahrang Faro i thinlung cu a hakter i Israel tefa pawl a dawi hai. Cule Israel tefa pawl cu calhngal zetin an feh suak. A cikniu pali hnakah cutin Egypt mi pawl in keimah cu Jehovah ka si ti an thei ding, tiin a sim. Cule cuti vekin an tuah. Hetengah kima i lungruhnak, harsahnak, buaihnak te tawk pang le si kho ki bul ma i. Thufim a lianpui 16 a cikniu 4, 5 ah tu Jehovah in anmai hrangah thil hmuahhmuah hi a tuah. A si misual ral tiangin ni ṭha lo hrangah thinlung i mipuarthau pohpoh cu Jehovah hrangah fihnungza an si. Thungai tein hrem loin zohman an lan lo ding. Caman kima i ti thu he hmutu i sing. Zaimi hrangah ti fangah ni pha lo hrangah lungruh te he dah hrim i Pathian amah he a songlawi tuhnak ah Egypt mi tein Pathian a songlawi dan a hmutu hnakah Faro lungruh i ti he hmutu i sing. Aw, angkul dan, Pathian in a fate, a mite kin kilkhawl dan he lungruh hmangin khai lo kin kilkhawl de ti he tengah hmu thil i sing. Caman kima i, ki bul ma i. Rom a lianpui 9:18 ah tu Pathian cun zahngai a duhmi parah a zahngainak a hmu i thinlung hakter a duhmi parah a hakter. A thupuimi tu Faro bangah kin lungruh duh lo thupui ngawn i tunia ah. Zeiman ti fangah kin lungruh manin Pathian mite i lo le Pathian ai program he zeikhai kin in tawk ban cuang lo i sing. Ai su hnawm i ti fangah kin malala hnawm can dun i sing. Kin lungruh hnakin tu kinmah he kin hnawm can i. Midang ai suak ai hnawm can ban lo. Zeiman Pathian in keimah i, keimah nin umpuitu ing, keimah in nin ṭauantu ing, keimah minung i si, keimah ril hnak i si, tiah hetengah Exodus 14 hnak ah a rel hiam mi i le. Hemi Exodus 14 he Bible ropui ngai i, zeiman ti fangah Paul in khai Korin kuat khat 10 a hmang le i le. Sam ah chalawntu tam ngai, hemi thipui san in kan pui bangin Pathian kutcak tu hi le tui lai keimah i, Sam 66, 6, 666 ah khai. Cami pa hmutu i sing. Ca Nehemiah in ram a tung ding le fangin khai hemi thu rel le a ca. Hemi suahlannak Red Sea a kanmi thu he daihkul ngaimi Bible hmuahhmuah a dimmi i ti he ling ngai sing cami ah keimah i. In a pui ca thil a poi ngaimi pakhat ni ummi tu cati kongin Israel mite he ai hrami ti hmutu i sing. A cik niu 12, 11 hnak dungin siar cuk a sing kho. Cun annih in Mosi hnenah Izipt ramah thlanmual a um lo ruangah ramṭhing ah thi dingin in hruai hlo a si lo maw? Ziang ah so Izipt ram ihsin hiti i in hruai suak? 12nak, Izipt mi pawl rian in kanmah ten um men nung ti hi Izipt ram i kan lo simmi ṭongkam a si lo maw? Ziangahtile ramṭhing i kan thihnak hnakin Izipt mi pawl ren hi kan hrangah a ṭha sawn ding, tiah a ti. Hetengah khiami a ai hram thu hmutu i sing. Hmaan om hemi a pongmi he hmaan lo i, zeiman ti fangin suahlannak a lianpui 4:21 ah amahte daih hrilmi rori i ti he hmutu i sing. Tangtuh men i ing tiang pong lai khaitu um lo i le. 4:21 hnak ah, cutikah mipi in an zum. Cule Jehovah in Israel tefa pawl a rak vehvai hai i an zonzaihnak tla a hmu ti an hna in an thei tikah an kun i an bia. Amahte rori a bia ca ut a ca Pathian he a thluntu i ing tiah a timi rori. Hetengah harsatnak ngaingai a thleng fangin tu Mosi mawhthluk thu hmutu i sing. Hehe, a pha lo ngaimi i thil piahtana pakhat hmu le sing kho kinmah in ṭauan khan kin hiam te lo. Israel mi te anga, cami ma niang e, khiami ma niang, neta berah midang mawhthluk tu ling lo le sing kho kin nu kin pa tiang rori mawhthluk te he a mawi lo ngaimi. I nu ma niang e, i pa ma niang e, i fate ma. Cami he hetengah Israel mite a ai hram a thu he hmutu i sing, in a pui le cami lakah angkul ngaimi tu Pathian ninghiau hnak he, cati ai hram kong in khai a ninghiau hnak he amahte vum ah ni bang tlang ruai thotho i. Hallelujah! Sam lai ngan tu ah a ling zeman ah, Bawipa, kin sual bangin kin thungrul si lai na hmai ai su ding ven um tu ing. Tun hetengah Israel te khai, cati rori a, amahte daih rori, Pathian ril ca i bang e suak a sing tiah amahte daih rori, a suak hiam zeman a, a suak tu rual ah rin he zei bawn lai ti fanga. Egypt a inn hnen te hnen ai thil tam ngai langsa a cia, ang le sopar ngai a suak hetengah tu nang maman ti he Mosi he a thluk thu hmutu i sing. Aw kawhhran ah innsang ah um thei ngai te. A pan ah tu kin so hluah hlo, thih ngam a kin so. Maw kut tum ah mah, du a yi, du a yi ti de i sing. In a pui ca piahtana pakhat um le kho tu amah ma niang. Cami he hetengah thil pha lo ngai a um he hmutu i sing. U le naute, babe phitphit zei khai i tu se lai, kin lo ai hram pang khai i tu se lai. Pathian in tu kin ngaih har pah thotho cia, Red Sea kin kanpui ṭiau pah thotho i. Galatia a lianpui 5 a cik niu 1 ah, Khrih in in zalenter zo ruangah cuih zalennak cun, cuih zalennak ah cun ding hnget uhla saltannak hngawngkawl ah va tang sal nawn hlah uh ti he hmutu i sing. A rel hiammi tu zei i, i rel hiammi tiah sing maw? Zei i, hetengah Israel mite he Egypt sal in luat na pui cia a thinlung luat lo hi. Egypt ngai ṭiau i, khia 16 hnak salon thu Egypt ai sabel ti thul, Egypt ai khahsuan la sun te ti thul. Cami he sangtu nun ah Satan a na a per dan ṭiau i le, kin piangthar awm ti fang tu piangthar e. Jesuh Khrih auhnak kin pemi tu sang i sing, i napui ca kin thinlung in Egypt he ngai ṭiau de i sing. Cami he phalo ngaimi le Pathian songlawi lo hnak i le cami sal ah tang nawn lo, nin thinlung, nin rauhla, nin taksa rori in luat zo i man in cami luat hnak ah ding tu i lei sal hngawngkol tu ban nawn mai kin ti. Hallelujah! Cami tu neh hnak taktak i ti he, he tengah hmuthil tu i sing. Kan zo hnulam in tu kan teu a sing. Suak zo hnulam tu suak lawlaw a sing. Ngai ṭaiṭau hlah a sing. Ṭanṭah ṭaiṭau hlah a sing. Luansut khia lungleng ṭaiṭau kul lo hang i. Cami lungleng kul lo in thil pha a thar a thar he Pathian a kin pe hiam sawn hnak i. Cen zei hmutu i sing ti fangah phurrit hmuahhmuah sawng sah siau zo hnuah amahte hlanlam phurrit pe dun thu hmutu i sing. Luat hnuah luat zian zo rori he mah Satan a kin lo hna i hnok ben ṭiau dan tu thuanthu hlui niu. Thlate phuah de ca a chit u kum a mih nai bu tiang hla. Phangai bang na pui ca phalo rauh na hiang he. Nupa le fate tute kin ang sang salon tu kin tute hmai a chit u kum a mih nai ma tin sa sing lai. A kaih lo ngai tu i. I rel hiam mi tu ciang hnuah lam thilte he hi tu hnak i lo a ca hai a ca luat hmun ah cak ngai a Pathian kin per ruai mi te per amam tu he kin dai. Cami tu he tengah kin per tu dan niu he rel leh thiau ca cami tu ding tu i. Ding tu i. Stand firm. Ding tu i. Kawl pon ah tu i dai ngai ca nging wit sua yat ca. Tin uang ta. Nging wit sua yat ca. Sia Sui in a let mi ah tu kon tin kin let sa i ta. Pahnih hnak ai tu Jehovah in a lo dosak ding. Nannih cu daiten nan um men ding. 13 hnak. Ṭih hlah u, cang lo ten ding u, cang lo ten. Cang lo ten ti ca dai ten tin khai ngah mi le dap niu in um tung aw ni. Vaivuan zema i, ṭunghluk zema i, dap niu in um tu sawn i. Zeiman ti fangin keimah in nin do sa tu ing, keimah i rinsan tu men ma i, dap niu in um tu sawn ngaw ni ti he kin hmuthil hnak i pahnih hnak ah. Cami tu sang tu tia kin bawn tu, kin exercise, kin per pui tu hnak hrimhrim le pakhat hnak tu zei ki ma i, pahnih hnak tu ding tu i, dap niu in ding tu ngaw ni. Christian sakhua hnak ai a danglam hnak tu kinmah lam a per hnak i lo a cia, Pathian lam a per hnak a veksen he kin a sang tu cia lek i. Sakhua dangte tu amah tia per a cia thil pha bawn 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 le khaw vancung ram ah thleng i. I na pui ca kin tu kinmah lam he sual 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 hnak he hmudun hmudun a cia Pathian ai a bawn cia hnak ah hmadun le sing khaw van thleng i sing. Cami he, he tengah dap niu in um tu ngaw ni, dap niu in ding tu ngaw ni ti he kin ruai thu, Israel te hnenah a ruai thu he hmutu le i sing. Cami tu zei i a rel hiam hnak ti fangah kinmah lam a per lo a Pathian ning hiau hnak a per tu seh ti ca i. Hallelujah. Pathian ning hiau hnak hi a ca ngai na. Ling am am le khaw lung lo de. Paul in vei thum tiang saw ngen a cia hemi thling tu i phaisa lo i, neta bera i hmuruai hnak tu Pathian ai ning hiau hnak tu a sem khim i, Pathian ning hiau hnak tu a ca i. U le naute tu nia ah buai hnak tam ngai nei tu i sing, harsa hnak tam ngai leilung vum dan ah um tu i. I na pui ca, cami ah kin zirh hiam mi tu zei i ti fangin, Pathian ai ning hiau hnak ah hmadun a cia, cami ning hiau hnak ah dap niu a um cia, Pathian ai a leh a la, Pathian ai na a per dan he sik tu i ti he, he Bible ah Israel te hnenah a pemi kin rauhla lam in kin zir thil ve mi he hmutu i sing. Jehoshaphat he, hemi thu thawn a bang ngai tiin ling ing. Jehoshaphat thu tu Sansiar hnak, uk hnih hnak a lianpui 20 ah hmutu i sing ai. Ral Tia kulh a cia Ammon mi i tu seh, Moab mi i tu seh, Seir mi te in i tu seh. Bible a ngan dan ah runsiat zat i ti. Cami ah tawng hiam a ca, a hiang cingkim ram te ti ngawn a sing ca, ram khat le khai lo, ram tam ngai ah lo bor a cia, tawng a cia, ca fangin Jehoshaphat he a daih kul ngai, Pathian mi a i zia tu, zei bawn i ling awi sim. Ral tawng pai lo na, rong u la sawng e ni ti. Ca ben Jehoshaphat tu David ai cithlah, David ai tu hen. David ai thlate. Cen Korah khai tu thi zo ca, Korah ai fate a la sa ca, cen Asap ai fate a kita tum a ca. Lingawi sim, sawngen le thangphat hnak thawn runsiat zat ral he Pathian a tawng sa i. Hallelujah. Cami tu dap niu a um a ral tawng dan i. Sawngen, dap niu a um sawngen. Maw, sawngen he a bur a sawngen khai kin ruai ca, dap niu a sawngen khai kin ruai. Jesuh Khrih in. Khan niu a nangmah niu in dawng kham tu lai ca tengah sawngen tu. Ai su khai ling lo hmun in sawn a ngen mi he Pathian a na za cia, Pathian a na za sa i ti he hmutu i sing. Cami he tun sanak closest tlawm niu pong ka pakhat niu nin rel ang khawm. King James Version a ngan lai ah closet timi he sawngen khan he na. Hlan lai ah Israel te tu inn vum ta sawngen hnak nei de. Elijah cam hun tu kha inn cungah nuhmei nu a bawn sa, sorry. Khami a bawn sa i ti he hmutu i sing. A fa thi tu lio in. Closest ti, ca tun sana closest tu angki dah i sing. Bible pong ka he tam ngai lo si kul. King James he rei lai lo i khaw. Cami King James Version ai a ngan mi le tun san ai kin hmang mi te a lo tang ngai za hang. Closest ti fang tu ani te tu sawngen e. Ca kin tu closest ti fang tu angki hai hmun. Nu te nin thlawn thil thup hmun. Pate ling lo niu nin lei zeuh mi niu a thim hmun niu nin dah hna. Okay, i rel hiam mi tu zei ti fang ah, closest, sawngen, dap niu a um. Ca pan pan lingawi sim Pathian a kut cak a lar dan tu. Jehoshaphat sana dap niu um, sawngen, rong ul, la sa, thangphat hnak la sa tlang i ti, Bible pha niu siar le tui le, a daih kul dan tu. Ca tiin, Pathian kut cak dah ka cia, amah te kut vei khat hawi kul lo, thal vei pakhat sai kul lo, vang vei khat hawi kul lo a Pathian a do sai, kon ti do sai ti fang ah amah te lala tawng dun ta ki. Phuai, a tlawm ber phuai thum um cia, tawng dun, tawng dun, tawng dun cia, neta ber ta amah te lala rek dun sek a cia. Israel te a thleng ngaingai, sorry, Judah te a thleng ngaingai fangin tu mithi lo lek tawk a cia, a neih hnak a tor, a tor, a tor a sui le ngun sawn lek he tlun i ti he hmutu i sing. Kin Pathian hming thangphat um tu seh. Cami tu he tengah dap niu a ral tawng dan i le Efesa lianpui 2 a cik niu 4, 5 ah, asinain zahngainak tamzet neitu Pathian in a duhdawtnak maksak thawi in rak duhdawt ruangah sual pawl i thi kan rak si lai hmanah Khrih zawngah nungter sal kan si, zangfahnak in rundam nan si. Mi tua Bible Rom a lianpui 3 le 4 a pan lam kin siarmi a kha he lo lek rel i le sang hnak, sang hnak lo lek i. Kinmah lam a per hnak i lo a Pathian a a bawn cia sek hnak. Tipui sen khai amah te a ti ben lo hnak he Pathian kut cak a cat ruai a cia lei ro ro ria vak ruai ti. A mak dan kho Pathian kut cak. Lei ro ti um hmun he lei ro ro ria cang a cia ti te tu bang khang ang a cang i ti. Ca ti ro ria feh tlang hlurh hlau, a ting a ting a feh tlang hlurh hlau a cia luat suak hnak um i amah te bawn hnak pakhat khai um lo Pathian kut cak i. U le nau te, cia mi kin Pathian tu tu nia khai kin ben hak i cia a dang lam lo, amah a rinsan ngaingai, amah a hmasek a dap niu a um cia a kut a mertu a sik te hrangah tu Pathian tu nia na per hlen lai i. Hallelujah. Cami tu hetengah dap niu in um tu i, luat chuak hnak Tim Kelly ti hnak pa he, a sermon he, zaiang ni maw ti ca ngai i daih de lo, ni dang ah tu, zaiman ti fang Calvinism man, cami ta lo dah hrih tu hang lai. Tlawm niu Calvinism tu ruat cia pom deuh man a sawng deuh de ca, masa ah vai khat a sermon pakhat niu ngai ca, i khing ngai mi tu zai i ti fang ah, Pathian kin tawk ngah dan he ti. Kin sang hnak quality man i lo i ti. Kin mah ai kin sang hnak ai a yi a chin man i lo a cia. Pathian kin tawk hnak tu kin sang mi amah ai a object amah pui kin sang mi pui sawn man a kin te he sang khau ngai a um thil i sing a ti mi he. I thin i lut ngai, a hmaan ngai mi. Tuna, kin malam a sang man a van kai khai tum tu i sing. Kin sang hnak quality pha man i lo a cia. Kin sang mi a quality he a hausa ze man sawn ni. A ning hiau hnak a tam ze sawn man ni. Cami tu heteng a dap ni um tu ngawn ni. PCCM dap ni um tu ngawn. Pathian in kong na hoi in holam a cai. Amah a hoi hnak dan niu. A ti na kan sa le khaw feh tu lai. Na kan sa lai hlah le khaw thangphat hnak hla sa tu lai, sawng en tu lai. Dap niu in um tu ngawn. Pathian in lampui kin hmuh tu ngawn i. Bawipa in bawn ruai kin hiam mi he ni khat hnuah ni khat bawn. Thil dang mer dek kul hang lo. Cai dek kul hang lo ngawn i. Kin cai ze sawn fang a hnok sawn de. Kin cai ze sawn fang a kin cawl sawn de. Camana Pathian ai ral tawng dan tu keimah, ral tu keimah ai, ral tawng hnak tu keimah ai, keimah nin tawng sa tu ing. Nin tu nging wat suayat cia. Na pui ca tau tu ruai lo eng kho, ding tu lo ruai ve. Mitmu khai lo ruai lo, ding tu lo ruai ve. Cami tu thu tam ngai um tu i le. Songen hnak thawn, per hnak thawn, tiar hnak thawn, Pathian hrangah ready maw, cami hnak thawn a ding tu i. Caben pathum hnak ah tu sik tu i ti he hmu tu i sing. Siar le ang kho. Cule Mosi in mipi hnenah ṭih hlah uh, cang lo ten ding uh. Nan hrangah tuihsun ah a timtuah dingmi Jehovah i runsuahnak cu zoh uh. Tengah sik tu i kin ti. Sangtu nun tu sik nun i le. Cami tu zai sik tu i sing ti fangah he tengah Jehovah i runsuahnak Exodus sik tu i, emi Exodus he Greek pon i le suahlannak mi tua cu a phunphun a let ngawn i le Septuagint i Exodus timi tu going out, suaknak, departure, vanzuang he arrival le departure um a cia, departure a pat, men, departure a feh hlah le sing kho, arrival a feh le sing kho zuang ngah tu awng lo i sing. Ina pui ca departure a feh le sing kho tu vanzuang he departure a zuang ṭiau i. Catiang pan he tengah cami departure, sorry, zia. Ti chui pe cu ki. Ning heo niu in. Suaknak Exodus he sik tu men ma ngawn i ti he, he tengah hmu tu i sing. Cami kin sik thiam tu hnak ah Pathian in thil a bawn teu mi um den a, zai ti fangah a cik niu 19 hnak ah hmu i sing le. Pathian ai vancungmi tu hmailam ai a fehmi a hnualam ah um teu i ti. Cen merau khai a hmailam ai a hoimi he a hnualam ah thleng teu i ti. Cami tu zai ti fangah sik tu hnak, lampui phaniu kin hmu tu hnak, hnualam sik lo a, cen hnualam sik ngah pangin khai Egypt le a lengte, Pharaoh minungte, laukulte hmu tu lo hang a ca vancungmi a feh tu, feh tu, lau tu um lo e, khau keimah kham kin ti sa ṭiau de. Hallelujah. Christian nun tu ca ti i le kin kham sa ṭiau i hnualam in khai tu si. A vancungmi rori in ca sik fangin khai hmu lo hang, amah te le ka hmu lo i lo ca a hnawhtu Egypt ten khai he Israel te he hmu lo a ca nor thil la hang i. Pathian kutcak sik tu i. Pathian kutcak he ca ti in a hmu thil i sing ti he hmu tu i sing. Bible thiam hrekkhat tein heteng ai vancungmi a hnua lamah a um teu he Jesuh i ti cia, cami tu sang tu har deuh i le. Zeiman ani te a lang ve hnak tu Exodus 3 ai a kau fanga hampa mei a kang fanga vancungmi dak cia na pui cia Pathian thawn a pawl ci i na ke hawk tu ti tu he Pathian i ci, Yahweh i ci lala mana. Heteng a khai Yahweh amah rori. Cen Sadek, Mesek, Abednego te mei a paih fangin khai pali hnak pa he Jesuh i tiin langtlang tein tu heteng a khai he amah Jesuh rori he a hnua lamah ding i tiin lang a cia. A cami tang tu lo hman peuh vang tu hna ngam. Zei khai a Jesuh ta khai i tu se lai. Pathian ai mithmuh rori in khor i ti tu lin i. Tunia unau te sang kho hnak thawn Exodus kin suah hlannak Khrih he sik thlen le sing khaw, kin hnua lamin Pathian a kin khak a cia, kin hmai lamin Pathian thotho in lampui tluang niam khawng kin hoi ṭiau dei. Hallelujah. Cami tu heteng a sik tu i na pui le ralring kul mi tu sik tu i timi ah tu a sik ngah mi a dang pakhat um le thiau na. Cami tu Egypt te he luat lo a cia, amah te luat hnuah tu Tipui sen he cip le a cia Egypt te tu thisek i ti he hmu tu i si. Cami a thisek mi a leng ke te tawk na tu na tam ngai tawk le tipui sawngah maw? Bible a khau dan he. Cami a hmu ngah mi he khat lamah tu amah te luat hnak he hmu Exodus hmu ngai. I na pui cia khat lamah mi phalo te a pairal dan khai a mithmuh rori in hmu i. Sam ah tu i dotu te le i hnawmcantu te tu i mit rori in diriam ngai in sik tu ing. Cami tu hmuh dan a hmu mi phun hnih a hmu i sing le u le nau te hetin khai rel a sing khaw. Zeimana Israel tu tluang ngai a tipui sen kan thil i ti fanga a sik mi zoh uh, a sik mi he Pathian kutcak sik a cia tluang ngai a feh ngai. I na pui cia zeimana Egypt te tu luat lo i ti fanga ani te a sik mi tu Jesuh i lo a cia, Khrih i lo a cia a sik mi tu Pharaoh lungruh hnak sik mani. Pharaoh lungruh hnak sik manin a vek se na thi ber i. Tunia nang tang na lungruh hnak sik tu maw Jesuh sik tu i si? Na lungruh hnak sik le si khaw tu tipui na cim tu i khaw. Pathian hmaiah lungruh thil lo zia he tengah Egypt mi te Pharaoh lungruh hnak a thlun te in hmu tu i sing i hang. Camanin u le nau te tunia khontin na thinlung a um i. Luat hnak peuhpeuh co ngah ve aw sim, sang thil a sim, sang thil aw sim. Kih lo niu in um thil aw sim. Cen dap niu in ding thil aw sim. Cen sik thil aw sim, Pathian kutcak, Pathian ai kong hoi hnak hnua lamah, hmai lamah kong na hoi dan he hmu thil aw sim. I lo le mi phalo te a bentu hnak, na do ṭaiṭau tu le thil phalo tawlrel tu ṭaiṭau te an hawm hnak tang hmu thil aw sim. Tuipui, tipui a lem ber i khaw ti tang hmu thil aw sim. Hmu thil le si tu fim tu hang. Amen. Fim a sing. Fim tlang a sing. Cami ah he mei he kon tia tleu i ti he ling lo i sing he mi electric he. I na pui a cia he mi kin ling thlan song hmuah tu thim a to kin kul lo. Aw tleu ang e tia tleu a lut thil i sing. Catiang pan motor khai he a ce tam ngai i bawn kut selai a phat tam ngai a peh hnak cia motor vak i. Cami a phat te a bawn dan te ling ngah siau hnua fang leng motor mawng tu ing ti sing lai mi voi ngai kin cang tu i. I na pui cia tunia a ling lo lo le kin mawng i sing rel lian pa lo hmuah tu. I na pui cia kin feh hmun a thleng ang sing e. Catiang pa in Pathian thu tu za ah za ling sek hlah sing. Pathian ai au hnak kin bawn dan khai kin thluak in tu ruat ben tu awng lo i sing. Ruat ben tu in khai Pathian in a pai awng hnak i lo i. Cami ta in za ah za rinsan a cia sang bul liau le sing khaw mei tleu hnia to ngai sing. Motor he mawng le sing khaw kin daih hmun a thleng i sing. I na pui cia amah a i dan a phat te he ling ngah sek lo na pui sing khaw sang hnak niu in zei hmuahhmuah he hmang ang sing e. Teng mei tleu hnia kin to tang he mei a tleu cia puak liau ni maw tin sik ngiau sing lai kin buai ngai tu i. I na pui cia zei i puak thei hen puak tam ngai ang e. Wire short a cia inn kang khai tam ngai ang i. Na pui ca ling sek lo i sing i, na pui ca tuni a muang ngai tengah Pathian thuthang pha ngai kang. Cia ti ang pa i auhnak khai. Pathian in zeiti in kin bawn sa a cia. Cross a tuar hnak tang zeitluk a cia. Cen sang hnak timi tang a zeitluk tia fanga Pathian a let khan a cia. Cemi hnuah fanga a phum fang tang kon ti ṭhiah niu a, a sir zawng in maw a kon ti tiang ling lo i sing a tho leh fang in tang kon ti i ti he ling ciang lo i sing, ling ciang tu in khai Pathian in kul ti lo i, i na pui ca cami te hmuahhmuah hi a tho leh hnak ah sangtu te vek sen tu thiam kin co ruai zo i timi he kin in khai to le sing khaw cami tu kin luat suak hnak ah Pathian a kin heihsah ve i ti he tuni a rel i hami. Caman in zeitlun tu i dai i ti fanga pakhat hnak ah vei tam ngai he lampui um lo hmun ah Pathian a kong kin hoi hrim de. Ai suk hai. Lampui um lo lawlaw hang. A fehtu dan khai um lo, a ruattu dan khai um lo, a cianphantu dan khai um lo hmun ah kong kin hoi de. I na pui ca zeiman a ca hmun ah kong kin hoi sawn de ti fanga amah he lampui um sun a i zia kin lingtu hnak ah i sawn de. Hallelujah. Caman in tuni a thar ngai khai kin um thei, buai ngai khai kin um thei, innsang ah na per hmun ah, nufa pafa thu ah har ngai lampui tawng hmun ah um khai kin um thei tu i lau mah amah Jesuh he lampui i ti he ling le si khaw, cami ah na luat tu teu ngaw ni. Mi hmuahhmuah ei tuar lo mi harsa hnak nin tuar ruai lo ing Pathian tu a rin um bangin a luat tu hnak lampui khai nin pe cia i. Caman in lampui um lo in khai kin he beidong tu nei lo i sing. Pahnih hnak ah tu sang hnak rori in feh a sing. Lingawi sim he mi Exodus 14 he Hebrew 11 hnak ah hmang leh pah he na sang hnak thu ah. Hebrew a lianpui 11 a cik niu 29 ah. Zumnak in tipi sen cu leiro par i feh vekin an feh tlang. Cu vekin Egypt mi pawl in tive an tum i an pil hlo ṭheh. Sang hnak i a luat hnak he. Hallelujah. Tuni a kin khai kin luat hnak, kin Exodus cu sang hnak pakhat lek i ve. Sang ngai in feh tu ngawn Pathian kut cak hmuh a si. Cen pathum hnak ah zei ti fanga soli Deo gloria ti hnak Latin pon in. Cami tu a vek sen Pathian songlawi tu hnak le. Faro lungruh ruai hnak hai amah he ja Pathian a i zia a ling tu hnak ah. Cen Israel te a luat suak hnak hai zei Pathian kut cak rori ti he tun nia tiang kin ma tiang a kin ling thil tu hnak ah. A vek sen Pathian songlawi hnak ah sek i ti he ling a sing. Kin nun tang, tun nia i kin hai haw tang. Amen. Pathian ei songlawi tu hnak lek i. Cami a hmang thiam tu te he Pathian in hmuifu pe ṭiau te i. Caman in zei he mi tipui sen in kin zir i, kin zir hiam hnak te fang tu Pathian songlawi hnak rori, amah lek Pathian a i zia, amah lek biatlak le amah lek he kin luat hnak a i zia hmu tu i sing. Cen pali hnak ah tu raltawng hnak he kin mah i lo i ti he kin rel i. Raltawng hnak tu Pathian a i. Buai hnak phisin khai amah a i. Phuba la tang. A sual rori ang e, phuba lang kul ang e. I lo. Pathian i a i. Pathian in phuba lang hnak tu keimah a i. Nin ralte hrang a sawng in tu sawn i. Kin na per tu cami he tengah raldo hnak tu Pathian a i ti he hmu tu i sing. Cen neta berah tu kihmah i muang niu um tu ngaw ni cen ding tu i lai sik tu i. I hang. Kin si ngah tu mi tu pahnih ṭiau tu i pakhat tu misual ralte pairal hnak hmu ngah a sing kho. Pakhat tu kin ma rori he Pathian a kin au dan he a ngai in a ning hiau hnak he hmu ngah tu i sing. Ok, neta berah cami a vek sen tu sik tu i he mi thuan thu he, he mi thu a cang ngaingai mi he. Israel mi te lama a per hnak pakhat khai um lo a cia, Jehovah amah ah a per sek hnak, amah a hi si man king sek hi. Tunia nang le kei khai kin ma lam in thil bawn ben hnak pakhat khai nei lo i sing. A vek sen Pathian a bawn cia hnak ah kin te he feh zian zo i sing ti he, he tengah hmu thil tu i sing. Caman in i cawng tu hram i cen tlun na sing. Kih tu lo hang ing. Dap niu in ding tu ve ing. Cen sik tu ing. Cami he tunia kin sermon thilmi tu selai a thu hmuifua petu Pathian in kin nunhnak ṭenah a let 30, a let 60, a let 100 in hmuifu lo kin tlungruai tu seh. Sorry, nin manai hla, mizan he mitmul thil lo cia.